Wadidaw, lihat teman-teman, ada banyak sekali di sini benda-benda berwarna hitam. Wow, kira-kira ini apa teman-teman? Kita lihat dulu ya. Wadidaw, ternyata ini benda-benda berlumpur warna hitam. Widih, sangat kotor dan berlumpur sekali ya. Ayo kita kumpulkan semua ini teman-teman. Setelah itu kita cari air untuk membersihkannya. Let's go. Wow, sudah ada keranjang di sini. Kita ambil ya. Wow, kita mulai dari mana dulu? Wih, kita ambil yang seperti anomali dulu ya. Wow, anomali sepertinya. Wis, ini truk sepertinya. Wow, ini besar sekali teman-teman. Motor sepertinya. Wow, sambil kita kumpulkan, jangan lupa untuk klik like, subscribe, dan nyalakan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan video selanjutnya. Wow, yang ini apa teman-teman? Bentuknya aneh sekali ya. Widih, kita kumpulkan dulu. Wadidaw, ada yang lehernya panjang sekali nih. Kira-kira ini apa teman-teman? Sepertinya itu dinosaur ya. Widih, kita kumpulkan dulu. Wow, keren sih. Widih, palu sepertinya. Wow. Widih, pesawat sepertinya. Kita kumpulkan dulu. Wow, ini apa teman-teman? Widih, oke. Saatnya kita cari air untuk membersihkan ini semua. Let's go. Wow, sudah ada air bersihnya teman-teman. Widih, kita bersihkan yang seperti kapal dulu ya. Wow. Kira-kira ini kapal apa teman-teman? Wadidaw, ternyata ini kapal kargo. Wow, mantul. Widih, selanjutnya apa yang ini ya? Sepertinya ini anomali teman-teman. Wis, kita bersihkan dulu. Wow, ternyata anomali cappuccino assassino. Hello. Cappuccino assassino. Wow, mantul sih. Widih, selanjutnya kita ambil yang mana ya? Wis, kita ambil yang ini teman-teman. Kita bersihkan. Wow, ternyata ini pesawat terbang Airbus. Wih, hohoho. Nice. Wow, yang ini apa ya selanjutnya? Yuk kita bersihkan dulu. Wow, keren sekali sepertinya. Keluarlah mobil pemadam. Wow, mantul. Widih, lihat teman-teman. Ada yang bentuknya aneh sekali nih. Kira-kira ini apa ya? Wow, ayo kita bersihkan dulu. Wadidaw, ternyata ini Giganotosaurus. Widih, mantul. Wow, selanjutnya kita ambil yang besar ini ya. Wow, kira-kira ini apa teman-teman? Ini besar sekali. Widih. Wow, apa ini ya? Wadidaw, ternyata ini MotoGP. Wow, mantul. Wow, yang ini apa ya selanjutnya?
Wadidaw, ternyata ini mobil balap Formula One. Wing, nice. Wadidaw, yang ini apa teman-teman? Ayo kita bersihkan dulu ya. Wow, ternyata ini truk tangki. Widih, mantul. Wow, ada yang seperti palu nih. Kira-kira ini palu apa teman-teman? Mari kita bersihkan dulu ya. Wadidaw, ternyata ini motor. Widih, gokil sih. Wow, selanjutnya apa yang ini ya? Wis, besar sekali. Kita bersihkan dulu teman-teman. Wow, ternyata ini bus telolet. Wow, amazing. Wow, yang ini apa teman-teman? Seperti anomali ya. Wis, kita bersihkan dulu. Wadidaw, ternyata ini cung sahur. I'll finally finish you off. This is what you deserve, you piece of trash. Widih, gokil sih. Wis, yang ini apa teman-teman? Wow, kita bersihkan yang leher panjang dulu ya. Widih, kira-kira ini apa teman-teman? Wow, besar sekali. Wow, ternyata ini Titanosaurus. Wih, mantulnya. Kita kumpulkan di sini ya. Wow, yang panjang ini apa teman-teman? Kita bersihkan dulu. Wow, ternyata ini kereta cepat Shinkansen. Widih, nice. Wow, yang ini apa ya selanjutnya? Wadidaw, ternyata ini truk tangki. Wow, kerennya. Widih, ini apa teman-teman? Wadidaw, ternyata ini tralalelo tralala. Wow, lihat teman-teman, benda-benda berumur hitamnya sudah pada bersih semua ya. Thanks for watching my video, see you again, let's go.